Martang yang mahita asini roha madihamu doho dame nasian di bata mata doho nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluna hatani di bata dihita imanatar surat di Filipi 7 ayat 10 itu o di bid obat ayat sada songono mahatani di bata rap sitirung aku mahamu aliak kadongan jala pamanatahamu maak karena merperangi songon hami sitirung na ay songon nang jut huruk tuhamu jala anggon waing merdongan ilu do doko torok do marpangalaho gabi musuh ni sadik ni Kristus hama gua do ujungna butuh hanasi daro di perdebatahon si helot na si dihat pasok di hasangapon at kanaitan do di perrohahon ay di bonongi cang dosa bulot na sianido tapay may masipang umihita tuman Yesus Kristus Wawon na do daging tanaleon gabi dusun daging nasangabi humbar tuhawon na ay tartatuduk sa dosa-duhu na tuib anak. Upihamak kadongak ko na hinahulungan jala na hinasihalan halasan ni rohakko jala tutpalong sungoni mamarsiyota mo di bagasat Tuhani. Hamu ak kahahulungan. Idon saan na. Songon topik ni trupuk taon ima paidaida hinadinggan ni Jehovah. Adoran so tapahiba-hiba tutpukon adong dusada barita na mardonga puda. Adong masalah ruas ni huria. Ia ruas ni hurion sederhana hiad do ibana alay adong 5 yanakon. Na 5 yanakon non sededong na luar biasa. 5 sudi sada bahkan mungarong na S2 do na S2. Alay dia makadongan sahap persyaon arong masa dapat ditamanuk ko na matong isuk ko maibana. Nung isuk ko song ni nung diboto na anak na nalimon jala lao maibana rakdo amat to tujabuna disuk makatahatay merdiskusi ma amat ta pandita dohon ima ruas na 5 yarakon no. Singkat cerita di pakaton na sidang Lusong ni ceritai bahwa ternyata dia makadongan jabu bagas nadingan na sini jabu na di kontrak do. Songo na songo do hanya matapan dite di nama saya dungi di amat tapat dite ma bahasa namang hapi kaya anak ko na berhasil hapi amang dangadong dupi jabu alay saya do dadusnya mateng tu inateng itu ayamang pandita nami tinggal dusudi anggo bagasi anggo nadongi ayang go bagas nami amang upa wilihami di bano gicang do ay mati piwe mang tonggo tu rumah duka di rumah duka nung benun acara di rumah duka rupa waraton na peting amang pandita nami dak danahon nunga hubasuni sarjana nunga buona sida mangalimangan anggo nahuarison anggo nahutiatu tunasida dan jabu dan mobil persikolado amang hidup beneran pola merjawa do to dak danahon sir rumah duka rohami borhat jalahu di bano gijang do bagas nami dang di Portibio anggo di Portibio parsatokina domang songon nauduk amatapan ditay magbigi alus ni ruas ni ure nama dok ay di bano gijang do sa bulot ta hutata anggo ne Portibio parsatokina do nungin na ruas ni ure alam yang masih tabu menarik na tirapan ternyata ido na tikos ido na tutu loja tutu ibe say mangadului luji betul halaman bagas sebagai perbedaannya tapi nopar aliang bamatay nungan di paradi ingat jabuna di bano gicang jalan nungan di paradi inganan narakdo suami istri yang akon na sudi nunga ilion berpendidikan dangarong begitu narapar
Hamak karong sahapur siyang ido gabi sitiruan. Ditaring tumulu. Gimana di Portugal doh mulu namanot. Jala omma nanidok ni si Paulus. Asa didok ibana kaingani rap sitiruahu mahamu. Ado sitirota sen ibana. Ima sitirota ima na luar biasa. Paidaide hinalingan di Jahuba ima songot topik ni terpukau. Alani berengot tama. Diajari do kuliah di Filipi ima dipangidohon si Paulus gabis itiru teladan alani tidak maturputang ado nanandohona si tirota sen si Paulus jara ado gabi teladan nanang si patopata na perjulu si keteladanan do si tiruon sian si Paulus songo si tiribana manang gabi si tirota gabi song kalak Kristen menjadi teladan bagi siapapun menjadi role model dan menjadi ima perilaku doh gabi model tam gabi si tiru gabi ketelanata na perjulu neng dipengok do ima asa songo parrohani Kristus Yesus ma parrohota para odo sada nanaing berengot tadi makadonga sahapur siaw mulut tidak bahwa Paulus menunjuk karena salah satu sitiruan dia pertobatan yang di dalam Kristus lapatanna pertobatan di mana penginjilan doh ulona di mana dia tidak pernah takut nampi disiksa ibana nampi dibicarakan ibana bahkan nampi ikut agak kosa ibana tetapi dia berubah menjadi pengikut menjadi pemberita bertobat hidup dari Saulus menjadi Paulus hidup pertobatan nanang idota na kedua kun iman yang dipengok juga bisa ada tiruan manang keteladanan dari Tuhan rela meninggalkan ima arta portilio rela meninggalkan kebutuhan dagingan rela meninggalkan kampung rela meninggalkan rumahnya walaupun berkecukupan nampe na tabu alai di tidak nak indising Anda yang sungguh luar biasa na tidak nak ini hidup ibana na luar biasa bahwa kita harus ima ulang gabe tapar deba tahun butuh hata rela meninggalkan kebutuhan odong bekala dan mampu mengulahon keteladanan ketika adalah tidak mampu bersyukur dan mampu mana menikmati gajinya akhirnya korupsi apalagi di barita di pertikkenon na tidak nak kayaknya di barita pertikkenon ima naso olobe bersyukur naso olobe rela menikmati apa adanya pola do sekian ratus triliun kerugian di negara alanya atau nama ngoplos bertalik menjadi bertamaks macam-macam gabinete tidak ima pangalahu kerakusan alani kerakusan ini nak ngani masih tirota senasida pemimpin ka orang-orang hebat anu sitiru ngai ulah nai manakuru ya matur sitiru sa panakku ulah ni simbileo panakku na berdasi una to ngama bere ngapi panakku berjas bere oleh panakku abaima betul bagun tone terminalitur jelas on tol medicine tol jas na alai panakku na luar biasa na membum secara pelan-pelan bangsa dan negara ini dengan korupsi sekian ratus triliun karena binoto di bengso muniba terlalu gampang hukumi anggo sabubi harus supaya jerak ali ima bereng tanah kengani kerlaan meninggalkan hanya kebutuhan lahiriah odon dan hidup misi Paulus ima sitirua meninggalkan hidup yang berkecukupan hidup yang bersyukur una pola berapa ni kunna udah ngartana ikun sonon ikun namar bumi sonon ikun namar jabu sonon ay tinggal doi ay sumber lapatan nih ini udah tabayar gak bisa ada ilustrasi Raja Alexander namora naposo alai bagaimana ia dimana kayak meninggalkan artai tinggal do hidup ibana karena tulu di bagaimana gerakan iba hidup berkecukupan di sini namanya ma
Nata ida depan tiruan manang keteladanan na si Paulus ima asa dipaingo do hita diame supaya kita jangan pernah menyalahgunakan segala kebutuhan dan kehadiran kita asa tatakir dingga. Napatan naliw di bata di hita katalenta di bata akar ragam ni akar karunia ay kupakot tabi unang menghalalkan segala cara unang gabe tapake lahu imah ulan merohadi ola pagubu arta diri ala pakot maka karunia do katalenta imah menjadi berkat bagi orang lain. Itu namal jumpa kita. Setonga-tonga ni parmulut tasigano pare yang belum mampu marnida di bagasan imasian toruk niroha akan nata miliki arta do aka pendidikan do aka persikolan nang aka talente gabi udah ni di bata. Di gabi salah satu gabi kita Tuhan. Tota pada ome. Namangi hukmuse nanang gabi si piru na pinasa di si Paulus gabi sadat kita lada dan di hita ima Paulus menunjukkan dirinya sebagai warga negara yang taat kepada hukum, kepada pemerintah nang pikijam detiknya. Tetapi dia juga sekaligus juga menyatakan sebagai warga negara yang baik harus membayar pajak, harus taat hukum. Itu benar sih sobat ibana di Romi. Uduk to kapanggongomi. Alailah juga bisa ada si tirot tadi ina ikon hormat doi ta to kapargonggo. Hidup benar nak ngani. Paulus menunjukkan dirinya sebagai warga negara yang baik akan hukum dibayar mana pajak. Diulahun di mana hobar disiplin akan aturan peraturan. Alai segaligus do di sini nang pengoton nabi hita iman akan termasuk do dalam hal tanggung jawab kita bernegara dan bergereja. Asrang arung namarung mutu tapi kami kita melihat itu adalah sebagai warga negara yang baik akan mampu iman kayak ini menunjukkan di bagasan holong do menunjukkan ketaatan kita akan aturan dan peraturan. Naparpudima dihamok kadongan. Gabi si tirota nanidok ni si Paulus ima di ayat 20 ay dua kicang dosa bulut. Sianido tapay maima si panguhita Tuhan Yesus Kristus. Odorana maul dia makarungan nate. Nama do di banua kicang do sambulut. Ara lapatan ni. Lafatan ni ima nakani nanay berengot ta dangadok kita nahut di Portivion. Nomor lapatan di tapay maima do songo Jesus ima idok nakangani narodo di ay namang kali do di narodo iba na songon sipalua na paubaho pamatang taon dang gabi songon pamatang naudo busuko alay pamatang nabedi pamatang yang sudah tumbuh yang dimuliakan. Ketahu berah. Udah na berengot. Alani idok nakangani bahwa kita lah Allah, bahwa Allah kita lah menciptakan iman tapi iman dan di portibio kita. Ay molonunga lewat 70 tahun kahangan itu nama. Ay molububi kita sampai 100 tahun mabuk beka sain pemeragam di sini. Alay berarti bertempur kita di portibio, tetapi ada yang kita tunggu iman akhirnya son pada si Paulus. Iman benua gicang. Inganan sugo ido inganata. Andi masa luar biasa tuh nih si Paulus supaya kita jangan pernah iri hati, jangan pernah membandingkan diri kita bumi ini nalau sal puluh portibio. Tetapi kita harus menunjukkan di dunia ini di portibio songon keteladanan napatuduhon songon dari 2 Korintus dulu ayat 21 ayat ini songon surat-surat di Kristus kita songon surat-surat nabadia kita songon pesan yang bisa dibaca karena kita adalah hidup di dunia ini maka kita akan menunjukkan nakanya ini pardi surga natapa ini ido ingat ido natapa mahuta na badie
usido na tapay ima alanido na kaganin na parpudyong na kaganin diaja tu ita asa hutata inganata surubido sambulot tadanga dok ido benaro inditeng urumui sambulot tadui danga dong besiai yondisi buni. Tidak ada lagi tangisan, tidak ada lagi penderitaan, tidak ada rasa sakit, tidak ada kemarahan. Semuanya kita lah penuh dengan kedamaian, penuh dengan kehangatan, penuh dengan damai sejahtera. Hidup surga sambulot tay. Atong ima nagabi ta pa ima nagabi inganata atong pwede damahi na dengan Jehovah. Amin. Mulia di Mario, Tuhan di mata. Amin.